¡Hey! ¡Qué gusto saludarlos! Esta es la breve historia. Mi nombre es Ricardo Isaac. Tómese una agüita fresca para que disfrute este programa, esta breve historia que le vamos a contar hoy. Un agua de tamarindo, de limón, de naranja, de lo que usted guste. Yo lo estaré acompañando también, pero con un delicioso café. Vamos a la historia de las mascotas, en especial la de los perros. Bueno, hablando de mascotas, cada quien tiene pues su aprecio por ellas. Hay quien prefiere perros, gatos, aves, peces, tortugas y también si se prefiere variados animales exóticos que hacen nuestra vida más agradable, más amable, con mucho afecto y que realmente son incondicionales. En este programa, reitero, nos ocuparemos brevemente de los perros. Pero ¿cuál es su historia? Muy brevemente, comenzamos con el perro. Algunas fuentes mencionan que el mejor amigo del hombre, el perro, nos hace compañía desde aproximadamente entre 14.000 y 10.000 años, y desde aquellas épocas han tenido diversos roles con sus amos. Son guardianes, protegen y ayudan a sus dueños, compañeros inigualables, cazadores de los mejores y hasta paño de lágrimas cuando las cosas no van bien. En algunas culturas eran un regalo de los dioses y se les ha relacionado con la muerte y hasta de las fuerzas del mal. El origen del perro, según los científicos, es el lobo. De manera general, la domesticación de los animales es tan importante para la humanidad, pues gracias a ellos se facilitaron las labores del campo, del transporte y del abrigo. Vamos a dar un vistazo a la evolución del perro en algunas culturas de la antigüedad. En Egipto, según algunas fuentes, Egipto fue el primer imperio en que se domesticaron y criaron perros. De esto queda la evidencia en murales y elementos decorativos. Los perros eran muy valorados y se utilizaban para muchos fines, por ejemplo, para pastorear, para cazar, para, como lo mencionamos al principio, proteger y de guardia, e incluso acompañaban al más allá a los dueños y los embalsamaban en sus tumbas. Allá iba el perro con su dueño hasta la muerte. Como deidad, Anubis era el dios de los fallecidos, de los que se adelantan, de los muertos, responsable de las ceremonias fúnebres y los embalsamamientos. Se mostraba como cuerpo humano, con cuerpo humano y cabeza de perro. Después se dedicó a embalsamar los cuerpos de los faraones y guiarlos a la necrópolis. En Grecia el perro tenía un origen divino, era una figura creada por Hefestos, el dios de los artesanos, y le otorgó una posición superior en el reino animal. Por otro lado, Cerbero o Cancerbero era un perro de 3 cabezas que vigilaba las puertas del inframundo de Hades, impidiendo la entrada a los vivos y la salida a los muertos. Un monstruo de 3 cabezas, en la tradición más común, o de 50 cabezas con una serpiente en lugar de cola. ¡Wow! En Roma, los perros se les utilizaba como guardianes de los cazas, de los rebaños, y además en batallas y campañas llevaban los armamentos para el ataque. Se cuenta que eran grandes, de orejas pequeñas y de colmillos fuertes. Es la primera vez que se le llama perro de familia. En la entrada de las casas colocaban un mosaico con la imagen de un perro y la frase "Cabe canem", que es una locución latina que significa literalmente "cuidado con el perro". Se escribía a las entradas de las casas y villas romanas para avisar que en el interior había un perro potencialmente peligroso. Uy, no lo vaya a morder. En la India, en la antigua India, son muy valorados. En la actualidad existe el perro paria. Algunos lo consideran el primer perro en la historia que fue domesticado y según algunos el más antiguo, aunque esto no está muy claro y sigue siendo cuestionado. En la antigua China tuvo esta cultura una relación muy interesante con los perros, pero también con los cerdos, ya que fueron los primeros animales en ser domesticados, usados para cacería y como compañía, como fuente de alimento y como sacrificios. Hay antiguos huesos proféticos, que eran los huesos de animales utilizados para predecir el futuro, para pronosticar, y mencionan a los perros tanto como buenos augurios como malos presagios. La sangre de un perro era sagrada. Se pensaba que los perros habían sido otorgados a los humanos como un regalo del cielo. Los chinos honraban al perro por ser un regalo divino. En Mesopotamia los perros se les presenta en el arte mesopotámico como cazadores y acompañantes. Estaban dentro de las casas y se les trataba de manera similar a como lo hacen las familias de hoy, con mucho aprecio y con mucho cariño.
Hay inscripciones y placas incrustadas que representan a los perros esperando a sus amos. Los aztecas, el Xolotl, era un dios con cabeza de perro, responsable del nacimiento, alimentación y crianza de la humanidad y de la recuperación de los huesos de los muertos en el infierno. En la cultura azteca, este perro mexicano guiaba a las almas al inframundo. El perro de la raza Xoloitzcuintli, cuya historia se remonta a más de 3.500 años atrás, desempeñaba un papel importante en la vida precolombina. Para los mayas y aztecas, el perro era un curandero sin pelo, de apariencia no muy atractiva, así como una fuente ocasional de alimento y, lo que es más importante, un guía en el inframundo. El nombre de Xoloitzcuintli viene de dos palabras en la antigua lengua de los aztecas: Xolotl, dios del ocaso y de la muerte, e Itzcuintli, o perro. Según la creencia azteca, el perro de Xolotl había sido creado por el dios para proteger a los vivos y guiar a las almas de los muertos a través del peligroso Mictlán, el inframundo. En la Edad Media es el periodo histórico que abarca, recordando, desde la caída del Imperio Romano de Occidente hasta el descubrimiento de América. Aquí se eliminan las creencias divinas y las leyendas alrededor de los perros, tomando en cuenta solo sus virtudes utilitarias. En las diferentes monarquías, los reyes y los nobles lo tenían ya como compañero de casa y de familia. En cuanto al Renacimiento, hacen su aparición los primeros tratados de veterinaria y pinturas se refieren al perro como animal de casa y de compañía en familias de aristócratas, importantes sobre todo para niños y señoras que decoraban a su mascota con lujosas prendas y joyas. En la actualidad hay numerosos estudios sobre el beneficio de vivir con un perro, claro que sí. Su compañía nos da mucha confianza, nos da mucha bondad, reducen el estrés, las preocupaciones, nos ayuda a realizar actividades físicas como caminar, pasear. Los perros son grandes compañeros, fuente inagotable de afecto y de amor incondicional. Es así como llegamos al final de la breve historia. Se despide de ustedes su servidor Ricardo Isaac, dándoles las gracias por su atención a la breve historia. Si te gustó este audio, dale like, compártelo y suscríbete. Hey Chaplin, tranquilo. No.